Rise up from the ashes, wings on my back, stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like them in phase. I'll just buy a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. So we like them in phase. I'll just buy a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity keeps elevating me. Born in the darkness, fight with the light. If this ever die, I'ma fight for my life. Keep fighting on, yes, I keep fighting on. We keep moving on, you can't hold us on. So high, I'm up above the clouds. So high, I can't see the ground. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel kami yaitu Bismania Pemalang. Insya Allah akan menginformasikan tentang bis bisa ada di Indonesia. Hari ini hari Selasa tanggal 6 Desember tahun 2022. Saya berkesempatan untuk ada di makam SMS. Dan kali ini ada rombongan 7 unit bus SJM Trans. Nah, ada bus SJM Trans apa aja yang ada di sini? Mari kita absenin satu persatu. Check this out. Nah, di sebelah sini ada unit PO SJM Trans dengan julukan Dolphino atau Reza Maher dengan dibalut bodi Jetbus 3 Setra HD Voyager dari karoseri custom ini bermesin Hino RK8 R260. Nah, di sebelah sini ada unit PO SJM Trans dengan julukan Randy Maher atau Kungfu Panda ya, dengan dibalut bodi Jetbus 2 Setra HD dari karoseri Adi Putra. Nah, di sebelah sini ada unit PO SJM Trans dengan julukan Rabu Maher. Unit ini spesial karena bermesin Mercedes-Benz OH 1626 dan X dari PO Selotawis. Nah, di sebelah sini ada unit PO SJM Trans 009 The Shark dengan dibalut bodi Jetbus 3 Setra HD Voyager dari karoseri Kendra Jaya Jepara. Nah, di sebelahnya ini ada artisnya PO SJM Trans yaitu PO SJM Trans dengan julukan Detektif Conan atau Reza Maher dengan dibalut bodi Jetbus 2 Setra SHD dari karoseri Adi Putra. Nah, di sebelah sini ada PO SJM Trans Randy Maher atau Macan Kota dengan dibalut bodi Jetbus 2 Setra SHD dari karoseri Adi Putra bermesin Hino RK8 R260. Nah, di sebelah sini ada PO SJM Trans Reza Maher atau Kenaik Riders dengan dibalut bodi Jetbus 3 Setra SHD dari karoseri Adi Putra mesin Hino RK8 R260. Nah, ini tampilan belakang unit-unit SJM Trans yang terparkir di makam Syekh Maulana Syamsuddin ini, rombongan ziarah Pondok Pesantren Darul Mustafa Cipanas. Ini ada Ratu Maher, The Shark, Conan, dan Macan Kota